بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас нилъ алжаналда жаниб хирияв аварагасул ливалда гъоркь данде гьареги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. ЛъикӀал квешал ратӀа гьаричӀого, Аллагьас нилъеда тӀасалъугьунги ватаги. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц буго хирияв аварагасул умматалдаса рати, гьебги нилъеца рецц гьабизе ккараб, шукру гьабизе ккараб кӀудияб нигӀматазул цояб буго. Щай абунани, аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, мун жинца рази гьавила абун Аллагьас къотӀи гьабураб мехалъ, жив разилъизе гьечӀо жиндир умматалъул цониги чи къватӀи хутӀулев вукӀаго алжаналда инчӀого. Гьеб жо нилъее кӀудияб нигӀмат буго Аллагьас гьадинго кьураб. Хвалда хурхун абунани, цо чиги хун вукъун, нахъе унаго цо гӀалимчияс цӀехун буго аскӀов вукӀарасда. Гьагъав чиясул тӀадвуссун вачӀанани, щибда гъос гьабилаан. Гьав чӀагояс абун буго, валлагь, гъовеги щун, тӀадвуссунги вачӀун вугелъул, гъов кинан жоги бичӀчӀун, хӀакъатал бихьун, гъос садакъа кьелаан, лъикӀ гӀамал гьабилаан, гӀадамаз нахъаса гаргадилароан, мунагь-хатӀа телаан. Гьедин абураб гӀалимчияс абун буго аскӀов вукӀарасда, гьагъадин гъосда тӀокӀаб гьабизе кӀоларо. Гьабизе кӀолел чагӀи руго нилъ чӀаго рукӀарого, тӀадвуссун вачӀараб мехалъ гъос щибда гьабилаан ургъун, гьедин хьваде мун гьанже. الناس نيام فإذا ماتوا انتبهوا. ГӀадамал гъафлаталда кьижун ругел, хабалъе щвараб мехалъ кантӀун рорчӀун рачӀунел гъолила абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Аллагьас нилъ дуниялалда кантӀизе гьареги. КӀиабилеб иргаялда абунани, аварагасул суннат буго къварилъи ккарав чиясда зигара бай. Аллагьас нилъер щив чи къварилъиялде ккун ватанани, лъиде щиб къварилъи бачӀун батаниги, Аллагьас гьезие бигьа гьабеги. Зигаралъул магӀна буго, хвар чи хварав вугонаниги, абизе рекъараб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннаталда бугеб, Аллагьас дур хварасул мунагьалги чураги, дуе Аллагьас сабруги кьеги. Гьеб щвараб къварилъиялда Аллагьас дуе кириги хъван батаги. Щай абунани, нилъее тӀаде къварилъи, бусурманчиясе щиб къварилъи, кигӀан дагьаб захӀмалъи дуниялалъул рокъоб бачӀананиги, гьеб жо нилъее лъикӀлъиялъе гуронани гӀадада унаро, сабру гьабизе кӀвананиха. ХӀатӀида гъорлъе къараб заз дагь-макъаб жо бугоха, гьедигӀан къо бихьичӀого дуниялалъул рокъоб хутӀуларо. Гьеб хӀатӀида гъорлъе къараб заз гӀансеб жо чиясул мунагь чуризеги даража, кири цӀикӀкӀине гурони букӀунарилан абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва алигьи ва саллама. Лъабго къоялъ унтарав чилан абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Лъабго къоялъ унтарав чи эбелалъ гьабураб лъимергӀан мунагьалдаса, хатӀаялдаса гъов чи вацӀцӀалъулила. Гьесаб лъабго къоялъ унтарани гьагъадин захӀмалъи, къварилъи бихьарав чиясе бигьалъи букӀуна. Аварагас цоги хӀадисалда буго, къиямасеб къоялъила хӀисаб-суалалда какги бараб, кӀалги ккураб, гӀибадатги гьабураб, кигӀан лъикӀ дуниялалъул рокъоб гӀибадат, как, дин гьабурал чагӀи хӀисаб-суалалда ругеб мехалъ, гьаб дуниялалъул рокъоб къварилъиги бихьарал, бесдаллъиги бихьараб, ракъунги хутӀарал, ретӀизеги щвечӀо хутӀарал, гьагъадин къварилъи бихьарал чагӀи хӀисаб-суал гьечӀого алжаналъ жаниб ине ругила. Гьеб мехалъ ракӀал ккезе бугила гьал как-кӀалалъул чагӀазда жододаги бихьун букӀараванищ довил абун. ГьедигӀанги дуниялалъул рокъоб бихьараб къварилъи гӀадамасе гӀадада унаро. Цо чирахъ сун, лампа чирахъ бугонаниги, цо свеча баккун, хӀедул чирахъ баккун сун арагӀансеб къварилъи чиясул рекӀеде жаниб лъугьараб, гьеб жоги гӀадамасе мусибат, балагь, къварилъилан абун буго, гьелдалъун чиясе мунагь чури букӀуна. Гьелдалъун мунагь чури букӀуна. ГьедигӀанги бусурманчиясе дуниялалъул рокъоб кутакалда бигьа буго. عجبا لأمر المؤمن, муъминчиясул, бусурманчиясул иш цӀакъ гӀажаибаб бугилан абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. ЛъикӀлъи ккараб мехалъ, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, Аллагь дудаса буго кинабгойилан абулел дос, гьеб мехалъги кири щолел досе. Зарал-къварилъи ккараб мехалъ, Аллагь, дур къадар буго, дуца хъвараб гурун лъугьизе рес гьечӀойилан абун, долдеги мукӀурав вукӀунила дов, долъиги кири щолел досе. Гьеб нигӀмат Аллагьас нилъее кьун буго. Аллагьас нилъ унго-унго бусурманлъун гьареги, абизе бокьараб буго, хварал арал щаратаниги Аллагьас киназего ахират лъикӀ кьураб батаги. Аллагьас гьел дуниял кӀочон тараб ахират кьеги эзе. Нилъ ккезе хадур унукъ Аллагьас хӀусну хатиматги кьун, Аллагьас нилъ тӀоритӀаги, Аллагьас лъикӀ гьабизе, квешаб тезе кинаниги чиясе тавфикъги гьунарги кьеги. Бусурманчиясе Аллагьас кьурал нигӀматал нилъеца абунаха цӀакъ гӀемер руго. Кинниги бусурманчиясул бищун гӀайиб гӀунгутӀи буго гьеб мехалъ диналда жани лъавукълъи, лъай гьечӀолъи, бичӀчӀи гьечӀолъи. Диналда жани бичӀчӀи буго чиясе кутакалда бигьа букӀуна, гьеб мехалъ гьабулеб жоялъулъ цеве инеги, гьабизеги, тезеги кинан жоялъул гӀорхъи лъалебани, гьеб буго гӀадамасул бищун цӀакъаб тӀабигӀат-хасият. Щай абунани, аварагзаби ритӀарал руго гӀадамазда дин малъизе. Диналъ бугеб мурад щиб? Диналъе нилъеца къваригӀараб жо буго гӀадамасе гӀорхъи лъей, гӀадамасе гӀорхъалаби чӀвай. Дуца пуланаб жо лъикӀлъи гьабунани, хьул лъезабула досул, дуе гьадинаб пуланаб кири кьезе буго. Пуланаб гӀорхъи бахани, дуе мунагь бугила абун абула гъосда. Гъо чияс гӀадамасе зарал гьабичӀого тезе букӀине, жиндиего зарал гьабичӀого тезе букӀине, цогидал чиясе къварилъи гьабичӀо тезе букӀине. Гьединлъидал диналдаса бугеб мурад буго, гьаб закон кинабго хӀукуматаз, киналниги чӀахӀи-чӀахӀиял хӀукуматаз, конституция, законал диналдаса росарал рукӀун дол. Диналдаса гуронани тӀокӀаб жоялъ босе рес букӀунар доз ургъун гӀадамас Аллагьас лъураб закон цебесеб букӀинарищха? Гьединлъидал Къуръанги хӀадисги Аллагьас нилъее кьураб жо буго. Доб бокьараб тӀагӀел гьабулаго заводалъ хъван букӀуна цадахъ инструкция, кагъат кьола, тӀехь кьола. Гьалда рекъон хӀалтӀарав чи хӀалтӀизавунани, гьаб лъикӀги хӀалтӀула, гӀемерги хӀалтӀула, гӀемер соназги хӀалтӀулин абун. Гьадинаб инструкция буго Аллагьас нилъее цадахъ кьураб Къуръанги хӀадисги, гьаб Къуръан-хӀадисалда рекъон хьвадарав чи Аллагьас тӀадегӀан гьавизе вуго. Нилъеца гьадинго хӀисаб гьабе, какги бан, кӀалги ккун, динги ккун, гӀадамазул лъикӀ хьвадун арав чиясе рецц-бакъ гьабун гурони, лъикӀ рагӀи абун гуронани, гӀадамаз рехсей гьабураб мехалъ лъикӀав чи вукӀана, мунагьал чурадил абун гуронани, гӀадамазцин абуларо досул хӀакъалъулъ. Щай, Аллагьасул иш буго доб. Щай абунани, цо чи Аллагьасе вокьараб мехалъ Аллагьас лъазабула малаикзабазда: «Ва дир малаикзаби, дие пуланав чи вокьула, гьев чи нужееги вокьа, гӀадамазеги вокьизе гьаве гьев чи». Гьадав чиясул цӀар букӀуна гӀадамаз гьоркьоб, хвананиги дол чагӀи чӀаго рукӀуна, хун нилъедаса ананиги. Амма лъикӀ гӀамал гьечӀев квешав чи вугонани, нахъаса квеша рагӀи гӀадамаз цебе абичӀониги ракӀалде ккечӀони хутӀуларо квеша рагӀи. Гьединлъидал нилъеца бокьарал чагӀи рехсей гьабе, жакъа къоялъги рехсолев имам Шамил ватананиги, гьел имамзаби ратананиги, цере-цере чӀахӀиял нилъерго росулъ ругел, цӀар рехсолел чагӀазул хӀисаб гьабе. Гьадал чагӀи рукӀуна я лъикӀалдалъун малидал ахӀулел ратананиги, какал гьабурал ратаниги, цӀалеб бугел ратаниги, гӀалимчи ватаниги, дибирлъи гьабурав ватаниги, гьадаб гӀелмуялъ, диналъ гӀадан тӀадегӀан гьавизе тӀокӀаб батӀияб мурад гьечӀо гӀадамасдаса Аллагьасе. Аллагь ракӀалде щвейги, Аллагьас вижарав вукӀин лъайги, Аллагьас тӀадкъаралги тӀубан хьвади, гьеб буго гӀадамасдаса, халкъалдаса Аллагьасе бугеб мурад. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, цо асхӀабзабигун цадахъ унеб мехалъ, цо эбелалъ каранда къараб лъимер бихьараб мехалъ, аварагас абун буго: «Нужеда щибин ракӀалде кколеб? Гьадаб лъимер эбелалъе бокьулищ?» Бокьилин абиларищ гьадал асхӀабзабаз, кутакалда хирияб бугин эбелалъе лъимер, гьеб буго гӀажаибаб рокьи Аллагьас жаниб лъураб. Бокьа-бокьарав чиясе цогидав чи вокьуларо эбелалъе лъимер гӀадин, гьедигӀанги хираб букӀуна эбелалъеги инсуеги лъимерха. Гьебали гьеб лъимер эбелалъе бокьулелдасаги чамго нуха цӀикӀкӀунха Аллагьасе жиндица вижарал лагъ, гӀадан, инсан вокьулев. Гьединлъидал нилъее Аллагьас гӀемерал шансал кьолел рукӀуна, гӀемерал гӀаламатал ритӀулел рукӀуна, гӀемерал жо бихьизабула чиясда кантӀиларудай, кантӀиларудай. Гьеб мехалъ кантӀизавун кантӀичӀеб мехалъ, гьеб мехалъ досда гурхӀиялъ Аллагьас биччала досда тӀаде балагь. Досда тӀаде биччала Аллагьас унти, досул цо гӀагарав чи хвезавула, цо машина тункизабула, щай, дов чиясул мунагь чуризе Аллагьас цеве щвараб мехалъ, дов чи вацӀцӀадго вачӀине Аллагьасе бокьараб мехалъ, Аллагьас цеве щвараб доб гьабурабщинаб жо жаваб кьечӀо хутӀуларелъул, досул доб чуризе Аллагьас тӀаде къварилъиги балагьги биччачӀо толаро досда. Гьеб мехалъ биччазе биччан, гьеб мехалъ чуризе чурун вацӀцӀад гьавун. Гьединги гьечӀонани, нилъер умматалъул хиралъиялъ балагье. Хабалъе ананиги мунагьалгун, хадур ругез нилъеца кидаго гьарулеб жо буго, магъриб-машрикъалда хваращинаб бусурманзабазул мунагьал чурейил абун. Гьагъаб дугӀаялъги, хадур гьабураб садакъа кьуралъги, цогидащина нахъа ругез тӀаса лъугьа дир эбел-инсул мунагьал чуре Аллагьила абураб гьагъаб рагӀиялъги, гъов чи къиямасеб къоялъ Аллагьас цеве щвараб мехалъ вацӀцӀадго мунагьги гьечӀого вачӀуна дов. ГьадигӀанги бусурманчиясда кинабго рахъ босанани, бигьалъи буго Аллагьас кьун. Ккониги, дибирас абухъе, нилъер бугеб гӀунгутӀи буго, гьабулеб жо гӀадат хӀисабалда гьабунани, чиясе гъолъул пайда букӀунаро. Дин буго цо жо, гӀадат буго гӀадамаз жодоца ургъараб жо. Диналъ кутакалда бигьалъи буго гӀадамас кьун. ГӀемераб жо гьечӀо къоялъ жаниб щуго как нилъер лъала исламалъул рукнаби. Гьеб жо тӀубан тухадув чияс тӀокӀаб тӀаде жо тӀубайин абуларо. ТӀаде жо садакъа щибниги кьечӀонигицин гъосде диналъ гӀай гьабуларо, жиндицо лъикӀарахъ гьабун, жиндиего гьабизе бокьанани гӀай гуронаниха. Амма гьабги гьабизе ккола, добги гьабизе кколайила абун, нилъеца нилъеда тӀад къай, гьеб жо буго нилъерго гӀунгутӀи. ГӀадатал чи сунде вачунеб? ГӀадат буго, гӀарабазул букӀана гӀадат цебеха, чӀаго яс, гьайи, рогьо, нич, пазор букӀана гӀадамазе. Гъудин гӀадат билълъунха гӀадамаз гьоркьоб. Цо жо гьабулеб гӀадат билълъани, значит, гьаб жо гьабичӀонани бегьулареб жоха. Яс, гьайи, рогьо, нич батанани, дозул гӀадат билълъун букӀана яс чӀаго ракьулъ рукъулеб. 70 яс юкъанани жинца чӀаго ракьулъ, жиндирниги чиярниги гӀагаразулнигил абун бицун буго цо чияс аварагасги вачӀун, гӀодун авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб жоялъул магӀна щиб? Гьелъул магӀна буго гӀадатаз гӀадан ккезавулеб бакӀ. Имам Шамил, нилъеда лъала ГъазимухӀаммад имам, гӀурусазда данде вахъарав чи вукӀичӀо вагъизейил абун. Дов рахъа рукӀана гӀадатаз данде. Бихьинал руччаби журагъуран, гоялги ран, цоги-цогида гьарулел жал шаргӀалдайищ гьабилеб, гӀадаталдайищ гьабилеб, гьаб нилъеца хӀукму къотӀилеб, шаргӀалдайищ, законалдайищила абун абулеб бакӀалда гӀадамал ккараб мехалъ, гӀадамазул мнение хисизабизе, гӀадамазул пикру хисизабизе рахъарал чагӀи рукӀана имамзабиха. Гьединлъидал нилъеца гьабулеб жо цого жо гьабизе бегьула, бихьизе цого жо. Амма кӀиялда гьоркьоб батӀалъи букӀине бегьула зобалдаги ракьалдагӀанги. Гьединан буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. КӀиго чияс балила как, бихьизе цого рукнабиги гӀодор тӀаде къулараб. Амма кӀиялда гьоркьоб букӀуна батӀалъи зобалдаги ракьалдаги. Гьав вукӀуна Аллагьасе хурхун, Аллагьги ракӀалде щун как балев, гьадав вукӀуна дуниялалъул пикруги гьабун как балев. Цоги аварагасул рагӀи буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва алигьи ва саллама: «رب تال للقرآن والقرآن يلعنه». ГӀемерав вукӀуна, чанги вукӀуна Къуръан цӀалулев чи, амма Къуръаналъ нагӀана батаги дуйил абун абулев. Щай гъоб, гъос Къуръаналъ жаниб цӀалулеб букӀуна аят: «ولعنة الله على الظالمين», Аллагьасул нагӀана батаги зулму чагӀазейил абун, яги гъолда релълъарал аятал гъоба жанир рукӀин мехалъ, доб цӀалулеб мехалъ, живго зулмуги вукӀун, жинца гӀадамазе къварилъиги гьабулеб букӀун, гӀадамазул боцӀиги бикъулеб букӀун, хъамулеб букӀун. Досул гьадаб хӀал бугонани, дос доб цӀалулеб Къуръаналъул аяталъ жиндицо кьеларищ дос нагӀана? Зулмучиясе гьагъадинан буго. Цоги буго аварагасул рагӀи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: чанги вугона кӀал кколев чи, жиндир кӀалалдаса жиндие кири, вакъиги, къечги гуреб тӀокӀаб жо жиндие пайда ккечӀев. Щай гъоб, кӀал ккунил абун вакъиги, лъим гьекъечӀоги, кваначӀоги тун, гӀадамазда нахъаса гаргадун, гъибат гьабун, бугьтан гьабун, къварил гьечӀебщин жоялъухъ балагьун, къварил гьечӀеб бицун, гъодин тӀамуха дос. Гьединлъидал цоги рагӀи буго, гӀалайгьиссалату вассаламасул, чанги букӀуна сурат бихьизе дуниялалъул гӀамалила ккараб, амма ахираталъул гӀамал бугеб. Мисалалъе, кванай нилъеда лъала, дуниялалъул жо тезе бегьула нилъеца. Чи бацӀцӀадаб нияталда квананани, къуватги букӀине тӀагӀат-гӀибадаталъе, гӀадамазе кӀвараб кумек гьабизе, ил абун гьев чиясе кири кьола Аллагьас. Гьебго ниятал кьижаниги кири кьола Аллагьас. Амма какал чияс гьабунани, яги гьаб гьанилъ гьабулеб, дибирас абухъе хварав чияс хадуб дугӀа гьабунани, вала эмен рехун тана, яги эбелал хадуб жого гьабичӀола абун гӀадамазул кӀал жинда нахъ баларидахъ гӀадамазги гьабулеб жо бугури, дицаги гьабизе ккелайил абураб нияталда гьеб дугӀа гьабунани, гьеб жо ахираталъул гӀамал гуро гьеб. Гьеб нияталде балагьун букӀуна чиясул гьабулебщин жо. Гьединго рузманалде вачӀун вуго гӀадамаз, рузманалде вачӀунар чи вугин абизе гурун тӀокӀаб ният гьечӀо досул. Вала жинда Аллагьас тӀадкъараб фариза гӀамал буго гьаб, рузманалде ине ккола дунил абураб бацӀцӀадаб нияталда къватӀив вахъинчӀунани, гъосулги гъосул кири букӀунаро. Бихьизе гӀамал цого букӀуна, цого как букӀуна нилъеца балеб, цого садакъа букӀуна, цого дугӀа букӀуна. Амма кӀиязда гьоркьоб гьагъаб кӀудияб разница, кӀудияб батӀалъи букӀине рес буго. ХӀасилу калам, бицарабщинаб жоялъул, нилъеца гьабулеб жо кигӀан дагьаб бугонаниги, Аллагьасе гӀоло бацӀцӀад гьабураб жо, гьеб жо буго Аллагьас аскӀоб къабулаб. Гьелъие яхӀ бахъизе ккола, нилъеца цӀакъ бахъизе ккола, гьединлъидал чи хвараб мехалъги, рин гьабулеб бугонаниги, щиб жо бокьараб жо гьабе дуца. Гъоб гьадаб жоялъул специалистасухъе ине ккола, дица гьаб жо киндай гьабилаб. Нилъее лъала, нилъ унтараб мехалъ тохтурасухъе инчӀого, нилъ сельсоветасухъе унаро цониги чи, жив унтун вугин, жив щибда гьабила, жиндир бетӀер унтун бугин, щибда дир давление бахунеб бугин, сунцада буголи абун, сельсоветасухъе ун цониги чи вихьичӀо, ялъунани дов библиотекалда хӀалтӀулеги, почталда хӀалтӀулечиясухъе унаро цониги чи унтараб мехалъ. Гьагъадинаб жо буго, жакъа диналъул цо суал ккараб мехалъ, гъолъул специалист вуго дибир, дибирасухъе ун кинда гьабунани дие гьаб жо лъикӀ букӀуна жакъа дуниялалдаги метер ахираталдагийила абун, цӀехезе гьеб чӀухӀи гьечӀолъи чиясул загьирлъанани, гьеб жо буго чиясе кутакаб талихӀги, кутакаб рохелги. Аллагьас нилъ гьабурабги жо гӀадада унареллъун Аллагьас нилъ гьареги. Ахиралдаги цо хӀадис бицун тела Бичасул аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва алигьи ва салламасул хӀадис буго: «لا يزني الزاني وهو يزني وهو مؤمن، حين يزني وهو مؤمن». Зина гьабулев чиясдаса зина хъахӀбалъи ккеларо, иман лъун букӀаго, бикъулев чияс жо бикъиларо, иман лъун букӀаго, гьекъолев чияс жо гьекъеларо, иман лъун букӀаго. ГӀалайгьиссалату вассалам аварагасул гьеб лъабго рагӀиялда жаниб цо-цо том, лъабго том хъвазе бегьулеб тӀубараб гӀелму буго. Гьедин чи вукӀана, гӀалайгьиссалату вассалам. Зинаялъул абунани, гьеб зина цохӀо нилъеда бичӀчӀулеб жо гуро, гӀемераб жо гъорлъе уна доб, кинани жоялъ беразги чияс зина гьавизе бегьула, кверазги зина гьавизе бегьула, щибаб лагаялъе бутӀа букӀуна зинаялъул. Щиб гьебил абунани, бегьулареб бакӀалда хъвай кверазул батани, бегьулареб бакӀалде ин, гьеб бегьулареб гӀаданалъухъ балагьи, гьеб чияр гӀаданалдехун отношение гьаби, гьеб жо чияс гьабизе гьечӀила рекӀелъ иман букӀаголи абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Жакъа нилъеца кутакал цӀодорлъи гьабизе ккола, гьеб чияр гӀаданалдехун гьабураб отношение гьоркьоблъи бегьулареб хӀарамаб гьеб жо буго налъи. Налъи щиб жо? Налъи буго налъулас нахъе босулеб жо, кида къадги нахъе босичӀо толареб жо. Гьелъул магӀна щиб? Гьелъул магӀна буго, гьадан нилъеца гьабурагӀансеб хӀалихьалъи нилъеда аскӀо гьабизе Аллагьас чи тӀамулин абураб жо буго долъул магӀна. Жиндирго яцалъулги, ясалъулги, эбелалъулги, жиндирго гӀагарал руччабазул ургъел бугев чияс чияр гӀаданалдехун отношение гьабуларо. Гьеб жо нилъеда бичӀчӀизе ккола. Дуда лъай нилъеца гьабураб цо балагьи, гьадаб балагьи дур чӀужуялъухъ пуланав чияс пуланаб къоялъ гьабичӀого толарелъи. Гьадаб жо нилъеда ракӀалда букӀине ккола, унгунго хӀал нилъеца тавуги гьабун гъалса ракӀ бухӀун. Нилъ Аллагьасухъ кӀанцӀичӀонани, гьагъаб жо буго кида къадги нилъехъа нахъе босизе бугеб налъи. Гьада нилъер къадада бихьизабунги, гьеб чияр гӀаданалдехун гьабураб хӀалихьалъиялъулаб налъи нилъер къадада бихьизабунги, нилъеда гьеб бецӀичӀо толарил абун тӀахьада гӀалимзабаз хъван буго. Гьединлъидал нилъеца лъимал гьитӀинаб къоялъ гъурунаризе ккола, шагьаралде ани йикир кканиги цӀалулел ругонаниги, сах цӀалулел ясал ратаниги, цогидал ратананиги, лъазабизе ккола яхӀ, намусила абураб жо чияс жаниб лъезе ккола чияс. Дурго яцалдехун гьабизе бокьулареб жо, дуца чияр гӀаданалдехун воре, вореги дир рос гьабуге. Дурго яцалъулги, эбелалъулги цогидал руччабазда дур ургъел батанани. Гьединго бикъулеб жоялъулги чияс бикъизе рес гьечӀо рекӀелъ иман букӀаго. Иман рекӀелъа нахъе армагъ гьав чи иман гьечӀо гьав чиясдасайила абулеб положениялъ ккармагъ гурун чияс бикъуларо. Бикъулеб буго, значит, гьагъав чиясул рекӀелъ иман гьечӀо досул. Щай гъоб? РекӀелъ иман бугев чияс кида къадги ракӀалде щола, гьалъул жаваб дица кида къадги Аллагьасе щвана кьезе ккола. Яги дун инжитлъизе ккола херлъараб къоялъ, дица дур гӀолохъанаб мехалъ бикъун букӀана, дида тӀаса лъугьайилан абун инчӀого гъоб тӀаса кколарелъул. Гъосда аскӀов ине ккола, дица дур гӀолохъанаб мехалъ бикъун букӀана, ялъа жо гьекъон букӀана дун компаниялъе. Дида тӀаса лъугьайилан абун ракӀги бекун инжитлъун нилъго къабихӀги гьарун ине ккола дов чияс аскӀов тӀаса лъугьайилан абун гуро, махинация гьарун гуро. Гьа жамагӀаталда абун тӀаса лъугьайилан абун тӀаса кколаро доб. Гъосда аскӀов ине ккола, дица дур гьадинаб жо бикъун букӀана, хӀалихьалъи гьабун букӀана, тӀаса лъугьа дица, дир ракӀ бухӀана гьеб жоялда. Яги гъоб букӀине ккола, яги Аллагьасе щвана жаваб кьезе кколелъи лъазе ккола досда. Чияр бикъараб цо капекги гьеб жо буго гӀадада унареб жо. Гьеб жо буго гӀадада унареб жо нилъеда лъазе ккола. Гьеб мехалъ бокьани росдал букӀа доб, бокьани жамагӀаталъ букӀа доб, бокьани цо хасав чияс букӀа доб, бокьани цогидазул букӀа, нилъ мустахӀикъа, нилъ бетӀергьана гуреб жо, гьеб жо нилъеца кквезе бегьуларо. Цо гьелда гъорлъе цоги абизе бегьула, чи хвараб мехалъ ирсалъул бугеб буго нилъер кӀвар гьечӀолъи. Ирс, доб буго чияр боцӀи. Цо чи хвараб мехалъ аскӀоб букӀараб хӀедул чирахъ бакун букӀараб, чи хвараго свинабун буго аскӀоб букӀараб цӀаларав чияс. Щай гъовил абураб мехалъ, гьас бакун букӀана хӀедул чирахъ жиндирго, гьав хванищ гьасул ирсилазе уна доб. Досул гуро доб. Нилъеца бикьуларо, ясалъеги, васасеги, чӀужуялъеги, эбел-инсуеги бихьизабураб бутӀа букӀуна. Нилъер бокьухъе доб хасго васиятал тарав чи. Гьев чияс цӀодорлъи гьабизе ккола. Васиги унлъун мун гьавун вугищ, дуца росдал гӀадатилиги абун, кӀвараб дугӀаби гьарулел ругел абун, анкьиса-анкьиса гӀадамалги ахӀун, гъов хварав чиясул боцӀи кьабизе дур изну букӀунаро, гъов васигунас кьезе ккола Аллагьасе щвана гъолъул жаваб. Гъос гӀадамазе цӀаруй гӀола, эбел-инсудаса хадуб дугӀабиги гьарун, дов нахъе ругел вацал ратаниги гьасул кколел. Гьасул дов хварасул лъимал, яги хварасул цогидал гӀагарал ирс кьезе кколел чагӀазе бутӀаги щвезе гьабун, гьаб нужер бутӀа буголилан кьечӀого, досул тарика нахъе бугеб боцӀи кьабги, гьеб васигунас жаваб кьезе ккола Аллагьасе щвараб мехалъ. Гьеб бегьуларо. Жиб-жиб чиясе Аллагьас бихьизабураб бутӀа буго Къуръаналда жаниб. Къуръаналда жаниб гьеб ирсгӀанги бикьун мухӀкан гьабураб жо гьечӀо, жиб-жиб чиясе щибаб бутӀа бихьизабун. Лъабабилеб, иман лъун букӀаго гьабулареб жо буго гьекъел, ха, Аллагьас кьураб гӀакълу буго гӀадамасе. Бищун цӀикӀкӀараб жавгьар, бищун цӀикӀкӀараб жо хӀайван буха, жиндир шагьват гури гьечӀеб жо. КъваригӀанани цӀуялде бахинеги, кваназеги гьагъаб жо гурин хӀайваналъ тӀалаб гьабуларо. Гьагъаб буго хӀайваналъул уровень. Малаикзабазул уровень буго, малаикзабазул буго гьаб шагьват, нафсалъе бокьараб жо малаикзабазул букӀунаро. Дол руго кидаго гӀибадат гьарурал жал. Дол руго цоял рукугӀалда чӀарал, цоял суждаялда чӀарал, цоял какарал рукӀуни, тӀокӀаб жоялъул батӀияб жо ракӀалде кколаро малаикзабазда. Гьаб кӀиялдаго гьоркьо гьавурав чи вуго инсан, гьадаб хӀайваназул бугеб шагьватги, малаикзабазул бугеб гӀибадатги, гӀакълуги гьадабги кьун. Гьадаб гӀакълу хвезабулеб жо дос гьабичӀогӀан заманалъ гӀакълуялда рекъон шаргӀалъ абухъе дов хьвадулев вугонани, дол малаикзабаздаса цӀикӀкӀараб уровень вахуна дов. Амма гӀакълу хвезабулеб, сунтӀулеб, бухӀулеб, цӀалеб, гьеб мехалъ кӀалдиб балеб гьанже гӀанкӀудал гъвесалъул гьабурал жал, гьединал жал гьарун, гӀадамас гӀакълу хвезабулел жал хӀалтӀизарунани, гьадаб хӀайваналъул уровеналде уна дов, доб гьоркьор ругел жалазул, жанаваразул уровеналде уна дов. Гьеб жо нилъеца гӀадамас живго инжит гьави шаргӀалда какараб жо буго. Гьеб гьекъолеб жо кигӀан гӀемераб бицананиги ха батӀалъи гьечӀо, жакъа цӀалеб бухӀулеб батизе бегьула, сунтӀулебги батизе бегьула. ГьитӀинаб къоялъ дол ругьунлъизе тей гьеб жо буго эбел-инсул гӀайиб. Аллагьасе щвараб мехалъ эбел-инсуца кьезе руго гьагъал лъималазул контроль гьабичӀелъухъ жаваб. Ругьунлъизе щай тарал дол сигарет бухӀизе? Ругьунлъизе щай тарал дол компаниялде? Нилъер жакъа бихьулеб бугеб гьалажан нилъеца хӀисаб гьабе тола дол. Нилъер лъимал, нилъеда ккола киналго малаикзаби рукӀунилан, чияр лъималазего гӀайиб букӀунаро эбел-инсуда. АскӀоб, эбел-инсуе чияр лъималазда гуронани, жодорго лъималазда гӀайибго кколаро киданиги. Амма эбел-инсуца гьел таралъухъ Аллагьасе щвараб мехалъ жаваб кьезе кколелъи нилъер кӀочон тезе бегьуларо. Гьагъал гьитӀинаб мехалъ берцинаб малъиги, берцинаб тарбияги кьун, контрольги гьабун, къаси рокъовеги вачун къватӀив течӀого, эбел-инсуца лъималазда хадуб контроль гьабулеб букӀаравани, гьагъал кӀудиял гӀумру гьагъал къварилъичӀеб вредные привычки гӀурусаз абухъе, гьагъал жалазе гъо ругьунлъизе рукӀичӀо. Гьанже тезе кӀолареб щиб гьабилеб, ила абун ругьунлъи тезе кӀолареб бакӀалде ккун буго гъол. Аллагьас нилъеда киназего гьеб мехалъ гьел квешал тӀабигӀатал, хасиятал Аллагьас нилъеда рихизе гьареги, лъикӀал кквезе тавфикъ кьеги, гьеб мехалъ Аллагьас нилъ битӀун ккезареги, гьал бусурбаби батӀалъи гьечӀо, жакъа лъикӀал квешайилан абун нилъеца цоясда мун сигарет бухӀулев вугил абуни Аллагьасе щвараб мехалъ гьевищ лъикӀав вугев, яги кигӀан нилъеца лъикӀав вугил абулев, гьавищ лъикӀав вугил абун Аллагьасе нилъ руго рацӀцӀал чагӀи, нилъеда цониги чияс лъаларо. Мун квешав чи вугил абун абизе, яги мун лъикӀав вугил абизе нилъеда кӀоларо. Гьеб лъиданиги абизе ихтиярги гьечӀо нилъер жакъа дуниялалъур ругел заманалъ. Кинниги нилъеца бусурбабазе насихӀат гьабула: ле, диналъул вац, дуе гьеб жо зарал буго, гьекъолеб жо, гьеб жо дуе Аллагьасе щвараб мехалъ гӀакъуба кьолеб жо буго. Йо, диналъул яц, гьеб бетӀер къватӀир рехичӀого, гьежал гьаричӀого мун берцинго хьваде. Йо, бахӀарай, дуца гьел прическаги гьарун, какалги тун гьарураб бертабазда ригьиналда баракат букӀунаро. Гьабуге гьел прическабиги, гьел умуз гьаричӀел, диналда рачӀинчӀел жал. Гьежал гьаричӀого берцинго йикӀа мун, ил абураб жо абураб мехалъ, гъолъул магӀна буго нилъеца гъол чагӀазе лъикӀлъи бокьун. ГӀумруялъ гъоз как бачӀониги, нилъее ккезе жо букӀунаро, нилъеца абизе кколаха. АбичӀелъул мунагь букӀуна. Амма нилъеда лъала, гьеб мехалъ чияца гьабураб жо нилъеца тӀаде босуларо. Ну, абичӀо танани, гьеб мехалъ нилъееги букӀунаха мунагь. Бицине жо гӀемер букӀина, Аллагьас нилъ киналго битӀун ккезареги, лъикӀ гьабизе квеша теги Аллагьас тавфикъ кьеги, дибирги жамагӀатги буго кутакалда рекъон букӀине кколеб жо, дагӀба-рагӀиялда рукӀин гьеб рекъечӀеб жо буго, гьединлъидал дибирас малъарабги гьабун ругонани, кӀиялго цадахъ рекъонги ругонани, гьеб букӀуна берцинаб жамагӀатги, гьелда баракатги лъола, Аллагьас ракӀалде гьечӀеб бакӀалъ ризкъиги кьола. Гьеб мехалъ Аллагьас балагь къварилъиялъ цӀунун хьихьула Аллагьас. ГьечӀонани Аллагьас ракӀалде гьечӀел балагьал риччала нилъее тӀаде. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.